Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته ولزوم عبادته. واعلموا أن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Gelî Musulmana eger em berê xwe ne wekî mirov, wekî însan, Rebbil Alemîn gelek ayatên Quranê berê me dite nefsa me. Dibêjt hizra xwe leşê xwe de bike, hizra xwe çêkirina xwe de bike. Ayeta ku Quranê dibêjit Felyanzuril insanu mimma xuliq. Xuliqa min ma'in dafiqin yexrucu min beyni sulbi we't-teraib. Innehu ala rec'ihi leqadir. Yewme tuble's-serair fema lehu min quwwetin wela nasir. Mewdu'ê me ser hindê. Rebbil Alemîn berê me dite me dibêje me felyanzur el-insanu mimma xuliq. Berê xwe dine xwe hîn ji çi hatîne çêkirin. Ê hatiye çêkirinê ji çipkeka avê, ji pişta zelamî û ji sîngê jinkê. Çipka avê gehiştiye êk. Ev mirovê hatiye xulqiyetkirin. Û Xwedê Teala em kirine însan, jinik jinik, zelam zelam. Her kesek Rebbil Alemîn bi şiklekê û rengekê day û mirand. Û Rebbil Alemîn dibêjit, Innehu ala rec'ihî leqadir. Û dê we zivirin teve û tişêt. Amenna billah. Bes kengî yewme tuble serair. Rojeka wesa wextê hemî tişt beyan dibin. Nihênî namînit. Veşartin nîne. Sir nîne. Başî û xirabiyêt me hemiyat aşkera ne. Hemî dê wê rojê piştî Rebbil Alemîn me sax kiteve yewme tuble serair. Em hizra xwe bikin gele cara mirov başiyê û xirabiyê mirovê salih başiyê xwe jî dibeşêrit. Mirovê xirab xirabiyê xwe dibeşêrit. Roja qiyametê veşartin nîne. Hemî tişt aşkera ye. Mirov hizra xwe bike ka ez çi dikim. Heke ez xwe ji mirova diveşêrim ji ber xirabiya mirov feydê min nakit. Vêt ez ji mirova jî şerm nekim. Heke mirovî îman Xwedê heye Xwedê zanit manê vêt mirov ji Xwedê şerm bikit. Başiyet xwe jî çiku mirov ji ber Xwedê dikit bila nîşa mirova nedit. Xirabiyet xwe jî çiku mirov ji Xwedê ji ber Xwedê bikit ji ber Xwedê jî bila pêlit û tobe bikit. Gele cara însan dinyayê ve bi şiklekê bi çavêt xelkekê beyana baş e û salih e û çak e. Belê îhtîmala wextê veşartinê Wextê mîn te bi tenê ê tiştê di gelek guneha bikit. Hevsarê nefsa xwe di ber dit xirabiya bikit. Evaha geleka bi tirse ya. Rebbil Alemînî tehdîda li me dikit. Bêjit qul în tuxfû ma fî sudûrîkum ew tubdûh ye'lemuhullah. Hindî tu veşêrî. Ewa di sîngê xwe de ewa te veşartî wekî sirrek. Eger tu veşêrî an aşkerakî her Xwedê dizanit. Ve ye'lemu ma fi's semawati ve ma fi'l ard. Wallahu ala kulli şey'in qedîr. Ne hema wê bi tenê dizanit. Xwedê Teala zanit çi li erdî diqewimit û çi li esmanî diqewimit. Çi tê de heye û çi çit û çi tê de tê de. Çi zayde û çi naqis. Çi daxil bî û çi xaric bî. Şunî nefsa min û te nizanit. Wallahu ala kulli şeyin qedîr. Xwedê Teala hemî şiyanê te. Heker Xwedê Teala dizanit ewa mirov bi çava herekeyek, nazreyeka biçûk îhtîmala dîwanekê de nazreyekê bikêşit an herekeyekê bi çavê xwe bikit. Xwedê Teala wê ji zan ber berzena bide. Ya'lemu xa'inetel a'yun ve ma tuxfi's sudur. Xa'inetel a'yun hereka çavî. Ez naverekê. Wema tuxfî sudur ka sîngê me çi dê de em ê li gelek rî nexwarê bi rexê ve kes nizane çi dilê kê de heye. Kes nizane niyeta kê çi ye. Belê dev Xwedê berzana bide. Xwedê Teala dê wê rojê hemiya derêxit yewme tubla serair. Êk ji muşkîleyt hemî meztir bo me medaul xefle ye hey. Em gelek em xwe pê gulê nakin. An hema bi dinyayê ve dimijîlin. Dixafilin. Em nizanin roj yê çin û salê çin û em yê di hereka dinyayê de û me çu perde û sed bo xwe nedeyna nabeyna xwe û xirabiyê de. Û yaşme ve hema dê ho sabit û dumayî hîsab nîne. Ma ew nizanit Xwedê Teala bijt Elem ye'lem bi enne Allahe yera? Ma nizanit Xwedê dibînit? Xwedê me hemiya dibînit. Heke xwe şahid me nebin jî ser nefsa me Xwedê me dibînit. Xwedê haş me heye semî û basîr e. Elem ye'lem bi enne Allahe yera? Wextê bejte gunehkar tu çawa gunehê dikî ma tu nizanî ez te dibînim? Û yê îtaetî jî dikê te dibînit. Mezlûmî jî dibînit. Zalimî jî dibînit. Yê xêrker jî dibînit. Yê gunehkar jî dibînit. Yê îbadet û taetî jî dikê dibînit. Yê xaricî îbadet taetî belkû li guneha jî te dibînit. Belê me wextê em hizra xwe di Xwedê Teala de dikin, Celle Celaluhu keennehum hizra xwe di mirovekî haşe de dikin, yanî Xwedê Teala em wesa deyîn. Em xwe ji mirova diveşêrin, em xwe ji Xwedê naveşêrin. Me'el ilm mirovî çi eleqe me ve nîne. Evî qanûn Xwedê a deynayn eve helal e û eve heram e. Evî bike û evî neke. Hîsab ya destê Xwedê de. Îden tu bo çi xwe ji mirova diveşêrî tu xwe ji Xwedê Teala de naveşêrî. Ayeta Quranê çi dibêje? Yestexfûne minen nas wela yestexfûne minallah. Wehuwe me'ehum îz yubeyyitûne ma la yerza minel qewl. Xwe ji mirova diveşêrin. Şerm dikit. Şerm dikit filan kesê li xirabiyê de. Şerm dikit hevalê wî bibînin, şerm dikit birayê wî bibînin, şerm dikit bavê wî bibînin, şerm dikit dayik û kiç. Belê zimanê dizanit Xwedê Teala dibînit. Bo çi xwe ji Xwedê Teala ji mirova diveşir keennehu mirov dê hîsaba wî kir. Ya ji bîr kî ku Xwedê Teala hîsabê dikin mirov hîsabê nakin. Wehwa me'ahum Xwedê li gel me hemî wexta. Şev û roj de Xwedê nînin. Sal û zeman de Xwedê Teala nîne. Nîne tiştek li Xwedê Teala berze bibit. Nîne tiştek ji Xwedê Teala bête veşartin. Gele cara dê mîn te bi tenê dê axiftinê xelet bêjit. Dê fikrêt xelet kit, inyatêt xelet înet. Em muhtacî hindê ne em nefsa xwe çêkin. Da tu bizanî heker nefs çêbî wekî Qetade dibêje Xwedê ji razî bit, În ata'te Allahe fî sirr aslehe qelbeke şi'te me beyt. Heker însanê xirab bi tenî di mirovekî heyamekê baş bî ser de çû. Dibij babo ma nû hey baş bî. Eslen dilê wî xirabî tê de hebî hez kir biçit belku hez kir xirabî bikir wextekê pêl şerma xwe kir xirabî kir. Mana wê her dilê wî ney durist bî. Çêkirina dilî geleka muhim be. Çêkirina dilî çiku Xwedê Teala bes bere xwe te dilê me. Wekî ayet hedîsa pêxemberî bêje sallallahu aleyhi ve sellem Ela ve enne fil cesedi mudga İza saluhat salahal cesedu kullu ve iza fesedet fesede sairul cesed Ela ve hiyel qalb Dil melikê Xudan ye insan ye. Cihê Dîtna Rebbil Alemîn e, Xwedê berê xwe te wêrê. Na berê xwe te bejn û bala min û te. Taveyî dirêj anî kurt e, eve sor anî spî, anî reş e. Eve zeîf e an eve kurd an ereb e no. Înnallaha bêje berê xwe te dilê mirovî. Çend viyana Xwedê tê de heye. Çend îhtîram û te'zîma Xwedê Teala tê de heye. Heger ew melik, melike xirabî, wekî melikê dewletê, melikê dewletê, mezinê dewletê xirabî, reiyet hemî xirabit bidin. Melik jî ew e dilê min û te ye. Heger fasid bî, dê emrê dest û piya û çavî û hemî xirabiya kit xirabiyê bikin. Heger ew salih bî, dê emrê cest û pê û çav û hemiya dibêje te, Islahê û çakî û başiyê bike. Îden bid em gelek xemê ji dilê xwe bixwin, înyatê xwe durist bikin. Şeyxul Îslam Ibn Teymîye Xwedê jê razî be dibêjit, E'malul qulûbî efdal min e'malil cewarih. Bêjit heger mirov dilê xwe paqij bikit li gel Xwedê Teala. Wextê dil paqij bî dê berê te ji gunehê wergêrit bo îbadetê. Dê berê te ji xirabê wergêrit bo taetê. Dê berê te berê te dite axiretê pitir ji dinyayê. Dê miro elaqatê te li gel mirova ji rast bin. Çiku tu yê teamulê li gel Xwedê dikî tu teamulê li gel mirova nakî. Feyenbegî lil'ebdi en yete'erref ala ma yuhibbullah ve yerdah. Ji ber hindê wextê tu dê wê hizrê kî Xwedê heş çi dikir, wekê Ibn Teymîye dibêjit, heş nivêjê dikir, heş rojiyê dikir, hecê dikir, zikatê dikir, axiftina canê dikir, teamuleka xweş li gel mirova, tu dê van tiştakî hemî da Xwedê Teala ji te razî bit. Wextê ev e salih bî leşê mirovî, dilê mirovî, berê xwe dê dî însanekê salihî, çakî, baş û camêr jê derkevit. Heger mirov ev awamirê tev cihineyna dê hemî fasid bi dê bite mujtemekê fasid belku mirov malê û dê gelek tiştê xirab tê de kir. Gelek tiştê heyne dilî de em şên guhorîna bixine tê de. Çend dişme ewin tirsa Xwedê dilî de heye wextê çit beramberî gunehê bisekine bêştê înnî exafullah wekî ka çawa Yusuf aleyhîsselam gotî. Her heramiyeke hebit, her guneheke hebit, bêşta xwe ez ê çawa hokime? Ma ne ez ê mirim, Xwedê Teala dê min rakit, dê hîsabê li gel bikit. Şahidê ser min hey. Ça wextê nivêjê hat ez nivêjê nekim. Ça wextê rojî hat ez rojiyê negirim. Ça wextê zikatê hat zikata malê xwe nedim ve hakeza yanî. Çend dişme ew in wextê navê Xwedê Teala tê te gotin îhtîram û weqûr, navê Pêxemberî sallallahu aleyh we sellem. Çiku Îslam hemî ev e hejêkirina te diyê qiyasa Xwedê Teala. Wextê tu heş mirovekê dikî çend ew mirov nêzîkî Xwedê ye. Wextê kerbê te ji mirovekê ve bi ne ber şexsê wî belku ka çend ev mirove dûrê Xwedê Teala ye. Hejêkirin û neviyan û viyan bê di vî qiyasî de bin. Ne tu çiku wela mirovê min e, mirovekî fasid e û bê dîn e û bê exlaq e û neyarê dî Xwedê û pêxemberan e wela pismamê min ez ê hejê kim. Na wesa nîne. Ev e ne wela û berae ye. Wela û berae dîv hejêkirina Xwedê. Xwedê hej çi kir tu jî hejê kî. Xwedê nehiya me çi kir em jî kerbê xwe jê vekin. Ji ber hindê Vêt mirov vera xwe te dilê xwe ça dilê xwe baş kir tu ça kir. Hedîsa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem dibêjit Inna Allaha la yanzuru ila ecsamîkum ve la ila suwarikum welakin yanzuru ila qulubikum ve a'malikum. Xwedê Teala nabere xwe te bejn û bala keç me. Nabere xwe tê. Ka ve kirê te anî bi ew diya ciwan e. Bere xwe te dilê mirovî. Îran dil hadê te bite biheştan te bite cehenemê. Ne lawînî û kirêtî, ne eşîrkanî û miletî, ne filan û bêvan başî. Etteqwa hahuna, Pêxember destê xwe li sîngê xwe da îşaret kire dilî gotî etteqwa hahuna. Ji ber hinde hinde mirov roja qiyametê dê ên. Pêxember silavet Xwedê ser bi mirov vêt bejn û bala wan û heyetê wan û qat û rîbatê wan û mansib û filanê wan e. Belê la yusawûne indallahi cenahe be'ûde. Hindî çengê pêçekî jî qîmet li dev Xwedê Teala ne. Bêjit innehu le ye'tî r-recule l-'azîm s-semîn yewm el-qiyame. La yezinu indallahi cenaha ba'uda. Hek bêşte te heku tu bawer jî neke bixwîne wê diyê vê ayetê fela nuqimu lehum yewmel qiyameti wezna. Çiku mirov jî tên kêşanê ji bilî emalê wan e. Mirov wextê dinyayê de tafih bibit. Meremê wî hemî bes zik û binzik bit. Û dûrî dûrê wê diya bit. Îbadet û taata bit. Dev mirov e bêqîmet e dê ji dev Xwedê çawa bit. Fela yezinu indallahi cenahe ba'uda. Eve jî digehte çi? Heker mirov ma tenê gel nefsa xwe. Xetareke geleka mezin e wextê mirov Ma bi tenê û vêje hizra xirabiya kir û dergeh girtîne û pencere girtîne, xisûsa vê gavê xirabiya hatiye di malê de. Xirabiya di deste de, qit'eke hinde ye. Belkû gelek tiştê diyê tey. Eger evaha musîbeta şemî ye, musîbet. Wextê mirov ji mirova bitirsit ne ki mirovî keşif kir, mirov ji Xwedê Teala natirse çikû herî mirovî li Xwedê mekşûf e. Îna Ibn Abbas çi dibêje dibêje ya sahibi zenbî la te'menenne min sû'i aqibetihi ve lemma yetbe'u zenbe a'zam. Ibn Abbas dibêje Xudanê gunehê tu zanî çi ye ji guneha te meztir? Guneha ji wê gunehê jî meztir. Wextê mirov mîte bi tenê gunehê dikit hendî biçûkekê dergehê malê vekir. Dê çi wî êt? Dê sor bit, reş bit, filan bit. Ji tirsa tilê tu recifit. Ji tirsên mirova da nav keşif nebit. Bêje tu ji wî mirovî tirsî an sîqsîqa dergehê tirsî da tu neye keşifkirin kes nizane te dê sum'eta te di dinyayê de neşkêt tu ji Xwedayî netirsî. Yanî te ev mirova haş eşk ji Xwedê Teala ew dî te dêne şerma te pitir ji vî mirovî ji pitir şa Xwedê Teala bijî aha guneha ji wê guneh jî ewa guneha mirov bi wê gunehê dikit eva hay ji wê jî meztir e. Mirovekê selef dibêjit Bilal ibn Sa'd bêjin nebe mirovê Xwedê Teala li aşkerahiyê hecê kerê wî û tu biya neyarî wî xelwetê de. Yani pêş çavê xelkê xwe baş bikî bes wextê min ye bi tenê xerab bî. La tekun weliyallahi fil alen ve aduwehu fis sir. Pêxember vêrê hedîseka geleka dijwar û xeter bêjit. Bêjit la e'lemenne eqwamen min ummetî. Ez hinde mirova zanim ji ummeta min in. Roja qiyametê dê ên. Xêrê wan hindî çiyayê Tîhame ne. Siûdiye ew çiya mezin in gelek. Mana wê çi ye? Xêrê hey û rojê hey û hecê hey û zikata hey û qiyamul leyla hey û xwendina Quranê hey. Hindî çiyan in. Hind xêrê dikirîn. Hind îbadetê dikirîn. Feyec'aluha Allah hebaen menthûra. Xwedê Teala dê wî çiyayî hemê pîç kir. Xwe bo zilkekê jî hesab nakin. Bo çi ya Resûlullah? Îna Thewban tirsa got ya Resûlullah eve kî ne? Nîşanê wan bo me bêje. Elametê wan bo me bêje. Ne ku em bin de em xwe parêzin. Îna pêxemberî çi gotê sallallahu aleyhi ve sellem? Gotî wellahî ew jî ji we ne û ummeta we ne û hevalê we ne û mirovê we ne û destebirayê we ne. Pêş çavê xelkekê çak û camêr û mirov û baş in. Bes wextê ne ketine navbeyna xwe û gunehê de entehwekûha. Hevsarê xwe yê xirabiyê berda şe İnnen nefse le emmareten bisû nefsa wî ya xirab bêştê bike kes te nabînit. Nabêştê neke Xwedê te dibînit. Îden mirovê berê Xwedê çawa emrî xirabiyê dikit û şeytan alîkar e û umûra bo sehl dikit. Emma innehum min celdetikum ve ye'xuzûne minel-leyli kema te'xuzûn welakinnehum izâ xelew bimeharimillâhi entehekûhâ perde dirand ew sitra nabeyna xwe û Xwedê Teala de. Pêlê kir. Ew te'ba berê hemî jî pê sifir kir. Ji ber hindê Pêxemberî silavên Xwedê ser bin, ev mirovê tenê digotinê muflis, Etedrûne menil muflis? Hûn zanin kî ne muflis? Ha ev new'ê tenê ne muflis. Gelek xêr û xêratê dikirîn, belê hindî hind xirabî jî ya kirî, eva hemî xêrê tu jî dê bo xelkekê çin. Li vê rê nuqteyeke adî jî tê mirovê xirab tu bi şê dê ser navçava wî nas kî û dê ji dûr ve zanî xirab e. Xaseten mirovê salih Rebbil Alemînî nûr hek û ronahiyeka îmanê dayê mirova ji navçava nas dikin. Îna hindek ser e Xwedê ji razî bin dibêjin Ma eserre ebdun serîreten illa azhara Allahu ala qasemati wecihi ve fî feletati lisanihi. Wextê mirovê xirab bit, xirabî dilî de hebit, hejêkirina şehweta xirab dilî de hebit ya heramiyê hebit, ser û şiklê nav çavê tû beyan dikin. Axiftinê tû de beyan dikin. Bişta ku hûn bawer jî nekin ayeta Quranê bixwînin وَلَتَعْرِفَنَّهُمْ فِي لَحْنِ الْقَوْلِ Dêş axifina zanî. Ser û şikla dê zanî. Tu nizanî ew ê xirabiyê dikir. Dê ser û berê wî bînî çend dilê wî teng e. Navçavê tu reş in ji gunehê yê têk çûn. Bila çend serê xwe bişot. Dilê te de naçit. Rebbil Alemînî ew mirovê ber dilê mirovê salih reş kirî. Û Rebbil Alemînî dilê wan e teng kirî. 24 saetat esebî ne. Xirabker ne murtah in. Wa zimanê wan ey kirêt e. Şolê wan fi'la wan kirêt e. Heta ser û şiklê wan e dinyayê de rû reş in û axretê jî de dê tu rû reş bin. Gelî Musulmana Rebbil Alemînî xîrete ya hey. Wekî pêxember bêjit İnna Allah Teala yegaru ve gîretullahi en ye'tiyel mu'min ma harramallahu aleyh. Mirovê Rebbil Alemînî hes naket ebdê wî yê Musulman gunehê bikit. Xîretek bo Xwedê Teala çêdibit. Xwedê Teala hejê nakit wesa. Xîreta Rebbil Alemînî wextê dibînit ebdê wî yê Musulman ji ummeta wî ya Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem gunehê dikir. Yanî wekî bêştê ya ebdê min. Erê min tu bo hindê day. Erê ev e çolê te ye. Erê yanî ev pêxembera û ev Qur'ana hemî bo te hatiye, te hemî daye rexekê tu dî xirabiyê û xirabkara ketî. Gelî Musulmana em muhtacî hindê ne muraceayekê dilê xwe û nefsa xwe de bikin. Ew ê elaqeta ya nihênî nabeyna te û Xwedê Teala de îslah kî. Nabeyna xwe û Xwedê Teala de çêkê. Sulhekê bikin nabeyna xwe û Xwedê Teala de bidin. Gelî Musulmana, jinik û zelam, em dê mirin rojekê. Û em dê çine dev Xwedê Teala rojekê. Deftera me ya e'mala hemî kesê bînit û xwînit. Mirovê dizîker diziya wî ya ser milî tê ta saha heşrê. Mirovê xirabker bi xirabiya xwe bide saha heşrê. Û hemî kes dê bînit. Mirovê Musulman serferaz e dê bêjit ha ha umiqra'u kitabiye. Mirovê xirab dê deftera xwe te ber destê xwe yê çepê pişt xwe. Xwe nevêdina ew jî bibînit. Erê em ji kîşkan in? Mecalê tobê herê hey. Xwedê Teala em ê sitarekên heta vê gavê. Erê me gotiya Rebbî ev e 60 sal e û 40 sal e û 20 sal e û 30 sal e te sebr û tehemul ser me kêşe em hemd û sopasiya te dikin te em nefezihandine. Em wê bo xwe pêlin. Heke Xwedê Teala mirovek fezihan me'da wî ew ya pê li hemî hudûda kirî Rebbil Alemîn ji ber hindê întîqama jê kirî. هذا والحمد لله رب العالمين استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين استغفروه انه هو الغفور الرحيم. Gelê Musulmana Hecî Îsmaîl Maî emrê Xwedê kirî. Xwedê Teala înşallah efû arza kir. Saet du nîv dê veşêrin. Û evroke jî cihêla li Camia Hîvî wê dê saet 6 belkî kombîneke hay û zade û hindek muhaderat in. Ev bo bes kurkan e. Înşallah biçine wê rê înşallah îstîfade tê de hebin. Elhamdülillahi ala ihsanihi ve şükru ala tevfiqihi ve imtinanihi. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. لشأني وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. ثم أعلم أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه. فقال جل من قائل عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين أنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا من كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا أديته ولا مريضا إلا شافيته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته ولا متكبرا إلا قصمته ولا مظلوما إلا نصرت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. حقا. استووا واتصلوا رحمنا ورحمكم الله. استووا واعتدلوا أثابني وأثابكم الله. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فليرجو لقاء ربه وليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وارحمنا. السلام عليكم خوشبولانی بەڕێز، خوا تاعەتی هەموو لایەکتان قبوڵ کا ئینشەڵڵا. پەروەردگار داواکارین کە خۆتان و ماڵ و مناڵتان مەحفوظ و سەلامەت بن. هەر ئالانێک ئینشاءڵڵا ئەگەر خوا یار بێت، بینایەکی مەزن هەیە لەسەر Northern Road لە خواری Walmart ەوە، لە بەنی Walmart و Bell Road لە خوارەوە بینایەکی لێ 90,000 square foot ە. لەگەڵ بانقی لە گفتوگۆداین. ان شاء اللە ئەگەر بانق رێککەوتین لەسەر سعر وە لەگەڵ حکوم لایەنی حکومی Metro Code ئەگەر مەجالی دا ئێمە بیکەنە مزگەوتی و پشتیوانی خوا و پشتیوانی ئێوەی عەزیز بەتەماین ئەو بینایە بکڕین ان شاء اللە وەکو ئیدارەی مزگەوتیش بڕیارمان داوە کە ئەگەر ئەو بیناشە بە نسیب نەبوو مەشروعی مزگەوت هەر دەبەینە قەبرستان لەوێ دەیکەین جا لەبەر ئەوە ئەو property ەکمان هەیە لەسەر Haywood Lane 8 acre و زوو کڕیمان کە ئەگەر خوا یار بێ بکرێ بە مەشروع و ئەگەر نا بیفرۆشینەوە بۆ قازانج بۆ مزگەوت ئینشاءاللە جا لەبەر ئەوە property ە لەسەر sale ە هەر کەسێک حەزی لێبێ بیکڕێ چەند نەفەرێک یا نەفەرێک یا چەند کەسێک بۆ investment بێ بۆ خۆی بێت ئەوە با بێتە office ی یا تەلەفون بۆ کاک لوقمان بەرواری بکا کاک لوقمان real estate ە لای ئەو دامانەوە ئینشاءاللە. سۆ خوا یاری هەموو لایەکی بێ خوا یاڕبی هەرچی لە مەسڵەحەتی ئەو جالیایە و مەسڵەحەتی ئێمە هەیە خوا بەنسیبمان کا انشاءاللە والسلام علیکم ورحمە اللە وبرکاته.